Vha khou amba na vhafunzi Vho Mantsha Friday. Ndo vhuya futhi na mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa, ndi na fire afha. Ngori vhathu vhashu hano maḓuvha zwa dziphonzo hezwi zwa vhewe zwo bva fesheni, a ri tsha guḽaho hano maḓuvha. Hano maḓuvha ri vho tou shumisa iPhone. Na shumisa iPhone ni bva ni clear, u tou vha uri nṋe ri shumisa highway. Highway one way. Highway, highway na i sharp. I sharp. Ha, sharp blind. Na highway ndi iPhone sharp sharp. Sharp. Ai yo to foldiwa Yo kana to foldiwa mungano wanga, yo to foldiwa ndi P9. Ai. Ndi P9. P9 i wale kha iPhone. Eh. Zwino vho baiza hanefhaḽa, vho i vhona? Eh. Ya. Vha i folda. Yo foldiwa nga vhafhio? Foldiwa nga P9. Huawei. Eh. Huawei P9. Eh. Ya. Zwino yo kona u posa mulilo woṱhe uḽani. Eh. Eh, i nyaga fire. I nyanga fire Ya, hafha ya, khayo. ya. Khayo yone ine. Khayo ine ine. Eh.